Коронавирус тӗнчене пӑтратать. Паян Владимир Путин Раҫҫей ҫыннисене лӑпкӑ пулма чӗнсе каларӗ. Чир хӑрушлӑхӗ паллах пур. Анчах унран сыхланасси хамӑртан та нумай килет. Ҫак тапхӑрта килте пулни пӗлтерӗшлӗ. Президент пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра кану эрни пулать тесе пӗлтерчӗ. Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртес ыйтупа халӑх сасӑлавӗ те ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче мар, урӑх чухне пулӗ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хамӑр тӑрӑхри лару-тӑру пирки ҫывӑх вӑхӑтри ӗҫ-пуҫ ҫинчен каларӗ. Президент питӗ анлӑ сӗнӳсем турӗ. Ҫак сӗнӳсем хушшинче пирӗн Раҫҫей Федерацинче халӑха тӗрлӗ енлӗ пулӑшу. Кунта калас пулать ӗҫлемен ҫынсене те, тӗрлӗ енлӗ социаллӑ енчен хӑйсене япӑх туякан ҫынсене валли те, ӗҫлекен ҫынсене валли те, пӗчӗк енлӗ усламҫӑсене те, вот тӗрлӗ енлӗ халӑха пулӑшусем патшалӑх енчен парасси пирки тӗрлӗ каларӗ. Кунта калас пулать ӗнтӗ, вот кӗске вӑхӑтра тумалли япаласемсӗр пуҫне вот нумай вӑхӑта тӑсӑлакан япаласем пирки те президент каларӗ. Ку, паллах, калас пулать ҫак ӗҫ укҫинчен социаллӑ фондсене отчислени тӑвасси пирки. Енчен те Раҫҫей Федерацинчен укҫа-тенкӗ тӗрлӗ енлӗ офшор ҫӗршывӗсене каяс пулсан, ҫавсене пысӑк налуксемпе хывмалла терӗ. Унсӑр пуҫне тата тепӗр питӗ ман шутпа кирлӗ япала, эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, юлашки вӑхӑтра банксенчи вкладсем процентсем пӗчӗкленсе пыратчӗҫ. Президент хӑйӗн сӗнӗвӗнче каларӗ, ҫак вкладсем 13 процентран кая пулма терӗ. Чӑваш Республики правительстви, паллах, ҫак пӗтӗм сӗнӳсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хатӗр. Калас пулать, нумай сӗнӳсем федераллӑ институтсем урлӑ килӗҫ, социаллӑ, пенси фончӗсем урлӑ тата ытти правительство структурисем урлӑ. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра темиҫе минутран хамӑрӗнчен пухӑнса калаҫасшӑн, ҫак пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗнчен килекен укҫа халӑх патне хӑвӑртрах ҫиттӗр тесе.